Achita koma ayi, anthu atu ndi akuluakulu mungananenera, ndiye ndithu akafuna kudutsa kumayenda ndithu bwinobwino. Ati pamenepo panali foul. Ndithu mmenemo ndi mmene zikuyendera panopo. Afuna kuyamba kota yachiwiri kuti mmene akutitu akhala ndi makota onse 4 ngati mmene makhalira mpira weniweni. Ndithu palibe zotopa pano ya ndi mpira wayambika. Tione kodi achinya, koma ndithu a Zambia, Malawi, ndipotu ndithu apasirana pene paja mwanzeru ndithu. Pano ndithu tikuona mpira kupita Malawi, iwo watu ndikukhulupirira akachinya pano, kuchinyira patali. Tione, ndipo chigoli cha lowadi mpiratu ndithu wathera pamenepo. Ndithu awa aku Zambia ndithu aluza mpira umenewu. Amalawi akusangalala kuti awina game imeneyi. Captain, mpira umenewutu mwawina. Choyamba mutauza anthu dzina lanu. Ine ndine Honorable Yasinta Chikaonda amene ndikuyimirira ku Dedza East. Mutapitatu ku Zambia munanena kuti munalephera mpira chifukwa chonena kuti nthawi imene jayo amene ajawo sanali aphungu, koma lero aphungu amene mwaonesa ndi osangalala bwanji? Iya, ife ndosangalala kwambiri chifukwa nthawi imene ijadi aphungu ambiri achizimayi sanabwere, anatipatsa timu ina yake imene imasewera ku Chipata ku City. Koma lero tili osangalala kwambiri kuti atibweretsera aphungu azathu, ndipo atatu mwa iwo ndi ma deputy ministers ku Zambiako. Nde ife tasangalala zedi. Mutaona mpira wake unali wokoma, wodekha bwino, chifukwa chakuti tonse ndi ma honorables amene oti tili akuluakulu ndithu kusiyana ndi tiana timene timasewera ndithu mothamanga. Nde ifeyo ndife okondwa kwambiri. Ayi, tathokoza kwambiri. Zikomo, zikomo. Ndithu zikomo kwambiri ndithu. Mmene moto ndi mmene ndithu asangalalira panopo. Ndilankhuletu ndi aku Zambia mmene ndithu anabwera koma mpira umene utu sunayende bwino, ndiye timve kuti kwa iwowa akumva bwanji kuti alephera. Yeah, welcome. Thank you very much. Yes, I've seen that you have lost this game. What was your challenge? The challenge was we didn't practice for this game for a long time because of our busy schedule. So we found that our friends are professionals and I think they were training maybe for over 4 months for us. They were prepared for us. How did you see Malawi, the way it played? They are fit and they are professionals. So we've learned a lot from them. Yes. So should Malawi come to Zambia next time, are you going to revenge? When they come, they are not even going to have a chance of scoring because we know their tactics now. Okay. Yes. Thank you very much. Your name, please? Sorry? Your name? Margaret Mtine. Ah, thank you so much. Thank you very much. Bye bye. Ndithu mmene motu akuti iwowa alephera chifukwa sanakonzekere, koma tikudziwa kuti aliyense akalephera amakambatu ndithu zinthu za mtundu ngati umenewu. Ndipo pakali pano tidikeno mpira wa amuna umene ukhalepo nthawi imene ikubwerayi. Akuponya pano ndithu, kuponya bwinobwino, kupasira pajatu Bile Kaunda, koma paja anagesa njomba, koma kukamenya chipocha onapo vyachi ukangomenyesa chitulo ndithu pamene paja, kupasana bwinobwino apo. Onabo Chimunthu ali ndi onabo Vincent Mwale ndithu, koma pano koma Malawi auchosa bwinobwino, kuzapasirana pene paja Malawi, ndipo ndi mpira ndithu. Ndithu amenewo aku Zambia anzapasirana pano ndi wa Malawi onabo Chimunthu Banda, kuzapasira bwinobwino, kupasirana pamenepo kwa Bile Kaunda ndithu. Ndithu amenewa ndi mmene mwamvera ndithu, koma pano ndi mpira ndithu m'manja mwa kipa amene wa ku Zambia. Pano ndithu ndimene ukuyendera mpirawu pamenepo, kumenya ndithu mwauphonya muja. Awa amakweza kunena kuti mwina icho, komatu ndithu ndikulephera pamene taona Bokaunda. Inali head yabwino koma sizinatheke ndithu. Tisayiwale pano iwowa ndithu akuyendera ija yonena kuti akutitu akufuna kutengera parliament kwa anthu, ndiye munthu wina aliyense amfikire kuti kodi parliament amatani. Kumapaja ndithu kuzauchosa mpira umenewu ona Bochera Pondwa amene ali mmodzi mwa defenders a timu imeneyitu ya Malawi, kuzapasira bwino paja ndithu. Tikukumbuseni pano Malawi kuti mukuonera mpira umene uli wa aphungu a nyumba ya malamulo. Tamvanso kuti paja taona kuti kipa wa Malawi ndi mbambande. Mpira inojo makalowa, head yabwino ndithu imene anamenya Vincent Mwale.